Okay, welcome everybody, מ'האלט פון משיען מ ה, סעיף ד'. וואס וועט מען היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון אזוי, מיר רעדן פון, מ'האט בעצם געזאגט נעכטן אז ס'איז א שאלה, היינט מיר רעדן פון דאס אז א מענטש האט א garbage can, let's say א big garbage can, פון א liquid garbage can אין רשות הרבים, let's say ניו העמפשיר איז א רשות הרבים, אדער די וואס האלטן אז די פלעטבוש איז רשות הרבים, יעדע איינער וואס דו האלטסט איז רשות הרבים, אין אזא פלאץ ליגט א garbage can, וואס איז די garbage can? ס'האט א דין רשות היחיד, רשות הרבים, צו קען איך ארויפלייגן, אריינלייגן garbage? שוין לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, חורין שבכותל רשות היחיד, שכלפי רשות היחיד הם רשות היחיד. א לאך וואס איז אין די וואנט פון א רשות היחיד, הייסט עס א רשות היחיד. That means, let's say, ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן די די לעכל ווי מ'לייגט אריין let's say mail, ווייסט וואס איך מיין? לייגסט אריין דורכן טיר, let's say די טיר איז ביים רשות היחיד, איך שטיי אין רשות הרבים, איך וויל אריינלייגן דארט mail, מעג איך עס אריינלייגן אדער נישט? זאגט שטייט דא אזוי, ווייל ס'איז די לאך ליגט ס'דא אויך א לאך אין די רשות היחיד, הייסט עס רשות היחיד, און איינער וואס לייגט אריין דארט עפעס mail הייסט עס א מוציא רשות היחיד צו רשות הרבים. ואם הם כלפי חוץ, אויב די לאך איז כלפי חוץ, אז ס'איז נישטא קיין לאך פון אינעווייניג, ס'איז נאר א לאך פון אינדרויסן, ואינם עוברים כלפי פנים, ס'גייט נישט אריין אינעווייניג, נידונים לפי גובהן ורחבן. משה איז ביי בסימן זה בסעיף י ג, דעמאלטס רעכנט זיך סתם א שאלה פאר זיך צו עס האט א פלאץ פאר זיך, אבער איך רעכן עס נישט מיט די פלאץ, דאס הייסט וואס שטייט דא? סתם אזוי, אויב עס האט א אויב עס האט א שיעור פאר זיך די גרויסקייט, ער צום אייגענע חשבון, אבער אויב נישט, ווענדט זיך ווי די לאך אפן, אויב די לאך איז אפן צו רשות היחיד, דעם איז מען חייב. Someone was telling me היינט אז תימן have a very easy time learning הלכות עירובין. ס'איז פארוואס? ווייל בעצם ס'נישט קיין שווערע שווערע זאך, ס'איז נאר אסאך מאל שווער צו כאפן וואס די וואס די מעשה איז. איז זיי האבן געלעבט מער זיי לעבן זייער פארצייטיש, ס'איז they כאפ everything. זאגט ער, למשל די זאך יא מיט א מיט א מיט א לאך. אמאל לעכער אין די וואנט איז געווען א א א פיינע זאך, האסט געהאט לעכער און האסט געקענט האסט געקענט נוצן פאר shelves, דאס איז געווען די shelves. יא, די מעשה מיט דער וואס האט אריינגעלייגט די הענט איז ארויסגעקומען א שלאנג, מיט אלע די מיני זאכן, but ס'דא, אזוי איז געווען אמאל, בקיצור אויב די לאך איז אין די רשות היחיד, האט עס דין אזוי ווי רשות היחיד'יגע לאך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט', יא, שקלאפט ברשות היחיד, רצון לומר, אפילו אם פונים גם לרשות הרבים, אפילו די לאך איז אויך אפען צו רשות הרבים, כיוון שהחור הוא מעבר, הוא מעבר לעבר, גייט אדורך, ונכנס גם כלפי רשות היחיד, דינו כרשות היחיד. ועל כן, אסור להוציא איזה דבר המונח על החור לרשות הרבים, או לכרמלית הסמוך לו. איך טאר גארנישט ארויסנעמען פון דעם לאך, ואם מכניס מרשות הרבים לתוכו, אויב דו נעמסט ארויס פון רשות הרבים צו די לאך, חייב איז ער חייב, דאס הייסט אויב די לאך איז אויפגעמאכט בעיקר פאר רשות הרבים, איז א רשות הרבים, והנה, דאס האט אויס דלית חיובא אלא אם כן, היה החור ארבעה על ארבעה טפחים. די לאך אליין האלט די תוס' אז דארף זיין א שיעור פון פיר טפחים אויף פיר טפחים, ווייל דארף א רשב"א מאירי דבחור רשות היחיד אין צריך שיהיה רחב ארבעה, האלט אז ס'דארף נישט זיין אפן פיר, יש להם דין רשות היחיד עצמה בכל גוון, עס האט אייביג א דין אזוי ווי א רשות היחיד. יא, ס'איז אפילו די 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 לאך איז זייער א פיצי לאך, איז עס א רשות היחיד, הם רשות היחיד, וואס איז געשטאנען הם רשות היחיד? איז געשטאנען דא אז אויב די לאך גייט אריין צו די רשות היחיד הייסט עס רשות היחיד, מסתמא המחבר משמע דאפילו הם אחוריים הם למטה מעשרה טפחים, א גאנצע צייט געהאט געזאגט אז צו ווערן א עקסטערע רשות דארף זיין העכער ווי צען טפחים, זאגט ער דא אפילו די לאך איז ווייניגער ווי צען טפחים כיוון שמפולשים כלפי פנים, דינם כרשות היחיד, וכן משמע מלשון הרמ"א, שכתוב דאם אינם עוברים כלפי פנים. רמ"א זאגט דא אזוי, די רמ"א האט געזאגט דא אז אויב ס'איז נישט אפן, ס'גייט נישט אריין צו אינעווענדיג, הייסט איז ר' דארף מען נישט מאכן קיין אייגענע חשבון, איז משמע אז פריער האט מען גערעדט אז ס'גייט אריין צו רשות היחיד די לאך, האט עס די פשוט'ע דין ווי רשות היחיד, וכן משמע בלשון הרמ"א, שכתוב דאם אינם עוברים כלפי פנים, נידונים לפי גובהן ורחבן, משמע דאם היו חורים עוברים כלפי פנים, אין צריך אין. אין אנו מסתכלין על גבהן ורוחבן, לעולם כרשות היחיד חשיב, וכן כתב המגן אברהם בתוס' שבת, ואל ירבה כתב דבר זה, פלוגתא היא בין הראשונים, דיש מן הראשונים דסבירא להו דכיון שהיא למטה מעשרה, אין בני רשות היחיד משתמשים בה. ס'דא וואס האלטן אז ווייל ס'איז ווייניגער ווי 10 איז איז ברשות היחיד מענטשן נוצן זיך נישט מיט דעם, מפני שכיוון שהיא נמוך בני רשות הרבים משתמשים בה, ממילא ס'דא א אלדי רב וואס האלט אז וואס? ס'דא וואס האלטן אז אויב ס'איז נידריגער ווי 10 הייסט עס א מקום רשות הרבים, ועל כן דינן ככל רשות הרבים אביא בסעיף י"ג, וכן היא גם כן דעת הגר"א וביאורו אז ס'הייסט אויב ס'איז ווייניגער ווי 10 עט עס יא האבן א דין אזוי ווי רשות הרבים נישט אזוי ווי רשות היחיד, מילא איינער פון רשות הרבים וועט יא מעגן אריינגיין אין אזא לאך. שוין, לפי גבהן ורוחבן איז געשטאנען דא אזוי אז אויב ס'איז א אויב ס'איז אפן כלפי חוץ און ס'גייט נישט אריין דארף איך מאכן א אייגענע חשבון צו ס'האט די שיעור פון א רשות היחיד. הן אם גבוהים עשרה טפחים ברוחב ארבע הוה רשות היחיד ואם אינם גבוהים עשרה טפחים אויב ס'איז נישט הויך 10 טפחים אז ס'איז 10 טפחים בערך איז 3 פיס דאכט זיך אז אם רוחב ארבע הוה ככרמלית ואם לאו הוה מקום פטור. שוין. היי. יא. אויר רשות היחיד. וואס איז מיט די לופט אין רשות היחיד? היא רשות היחיד עד לרקיע, ביז די דאך. וואס הייסט? זאגט די משנה ברורה, ס'פארט נישט בית, ואפילו נעץ קנה ברשות היחיד, אפילו א מענטש האט אריינגעלייגט א נאגל, און די נאגל איז זייער זייער הויך, יא, ס'גייט 100 פיס ארויף, א ריזיגע נאגל, אפילו נעץ קנה ברשות היחיד שגבוה מאה אמות, אף שאין בו רוחב ארבע, אפילו די נאגל איז נישט אזוי נישט ברייט, 4 טפחים sorry, אם זרק מרשות הרבים ונח על גביו חייב, אויב ס'איז א מענטש שטייט אין רשות הרבים און שיסט ארויף עפעס און ס'לענדט אויף די נאגל, די נאגל הייסט א רשות היחיד אפילו ס'איז זייער הויך און ס'איז נישט four by four, און ס'הייסט פון רשות היחיד לרשות הרבים. אונז גייען לערנען גראדע אז איך מיין ס'איז דא א מחלוקת וואס די סברא אין דעם, צו איך זאג גוד אסיק, גוד אסיק מיינט כאילו איך דארף, צו מ'דארף זאגן אז אזוי ווי ס'איז דא ווענט דארט, אז די וואנט פון די נאגל צו גייט ארויף העכער, צו מ'זאגט ניין, ווייל ס'ליגט אין רשות היחיד פעלט נישט אויס פון דעם א וואנט, און די רשות היחיד איז די גייט עס ביז אויבן. okay ו'. יא, נאך איין נאך איין סעיף, אפילו כלי, כגון תיבה מגדל, או כוורת, כוורת איז א beehive, אבער מ'גייט נישט רעדן דא פון ארי'ס beehives, ווייל אהרן זיין beehives זענען boxy, דא רעדט מען פון א כוורת גייט זיין רינדעכיג. א מענטש האט א גרויסע beehive, זייער גרויס, וואס איז דאס? דאס האט א דין אזוי ווי רשות היחיד אדער נישט? אם יש יש לרבוע בו ארבע על ארבע, והוא גבוה עשרה הוי רשות הרבים, אויב ס'איז א four by four און ס'איז הויך 10 האט עס א דין אזוי ווי רשות היחיד. וואס הייסט וואס הייסט אם לרביע? לרביע מיינט אז אזוי ווי מ'האט נעכטן געלערנט אז ס'דא אמאל ווי דו מאכסט די חשבון איז פון די corners פון די שפיץ, דאס הייסט ס'איז דא א box און ס'איז let's say דו מאכסט דאס וואלט געווען let's say four by four אבער אויב דו האסט א רינדעכיגע דעמאלטס דארף מען נאך מאכן שיף אין אנדערע ווערטער נעמסטו פון די שפיציגע ביז די שפיץ so דאס איז אייביג one point something גרעסער that means כ'מיין 1.6 מאל that means אויב ס'איז געווען 4 טפחים דארף יעצט זיין 5.6 טפחים אזוי סאך מער ווייל ס'איז רינדעכיג און אזוי סאך מער הייסט א הייסט א 4 four by four. so וואס איז געשטאנען דא אין די מחבר? מחבר האלט געזאגט אזוי, אפילו א כלי וואס אזוי ווי א תיבה און מגדל, א מין box, א מין קעסטל, א שאפע, אדער א כוורת א beehive, די אלע זאכן האט א דין אזוי ווי א רשות היחיד, און די אזא מחיוב אויב דו לייגסט אריין פון א רשות הרבים צו דעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ג, אפילו כלי, היינו אפילו היא עומדת ברשות הרבים, אפילו די כלי איז אין רשות הרבים, האט עס האבן א דין אזוי ווי רשות היחיד, תיבה או כוורת, נקט שני מיני כלים מרובעים או עגולים, רינדעכיגע, די כוורת איז רינדעכיגע, אם יש ל יש לרבע לרבע בו, אויב איך קען עס מאכן פיר עקיג, ועל כן כוורת שהיא עגולה, להעביר רשות היחיד עד שתהיה חלולה, מחזקת חמישה טפחים, ושלושה חומשי טפח, ואז יש חלל, בחלל רבע ארבע ארבע, אז מאך רינדעכיגע זאך, מאכסט פיר עקיג ווערט עס 4. טפחים אין אלע זייטן. הוה רשות היחיד איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז דא four by four inside ווערט עס רשות היחיד, בין תוך חללה ובין גב הכלי מלמעלה כנל בסעיף ג'. כלי שאין גבוה 10 העומד ברשות הרבים, א כלי וואס איז נישט הויעך 10, וואס דאס איז אין רשות הרבים, שאין לו דין כרמלית, דאין כרמלית בכלים, אלא הוה כמו רשות הרבים. א כלי וואס איז נישט גענוג הויעך, 10, ווערט עס נישט קיין רשות היחיד, יא? איז אין לו דין כרמלית, דאין כרמלית בכלים, אלא הוה כמו רשות הרבים, דבטל גבי רשות הרבים שעומד שם. לפי זה, אם עומד הכלי בכרמלית, איז דין כרמלית הוא למצד רשות שעומד בה, אויב ס'איז ליגט אין א כרמלית איז זיין א כרמלית, חמיך וכמון, סימן שין נון ה'. וכן כתב בית מאיר, כלי, ס'הייסט דאס איז געווען ווייטער א כלי שאינו מחובר לקרקע, אז אינו מחובר לקרקע, let's say you have a garbage can, וואס ליגט אין רשות הרבים, איז אויב די garbage can איז 10, and that's how our garbage cans here in Lakewood are, און די גאנצע געגנט דא איז אזוי, הויכע ווענט, איז אפילו ס'איז נישט connected צו די ערד, האט די דין garbage can אזוי ווי א רשות היחיד. אבער אויב ס'איז נישט גענוג הויך, let's say אין בארא פארק, maybe some places are not הויך, מיין רוב מאל יא, ווייל די שיעור פון 10 טפחים איז בערך 3 פיס, כמעט אייביג איז עס 3 פיס, ער האט א דין אזוי ווי רשות היחיד. און וכלי המחובר לקרקע, אויב א מענטש האט גענומען א כלי און האט עס connected צו די ערד, מיקרי כרמלית אפילו ברשות הרבים. הייסט עס רשות הרבים, אפילו ברשות הרבים. שוין. איז מארגן וועט מען גיין ווייטער. מארגן איז די סי, ווי מען זאגט. מארגן וועט שוין זיין די שיעור before מעריב, right? שטימט? Try. And מארגן איז די מחלוקת, די big big מחלוקת, וואס מאכט עפעס א רשות הרבים? ס'דארף זיין שוין. דא בערך 100 pages אין א בית אפרים, נאך 40 pages אין שבות יעקב. שוין, ווייס נישט וואס שטייט, דארף מען זיין אביסל וואס די מינימום דארף. דאס איז איינע פון די main מחלוקת וואס איז דא וועגן א עירוב. יא, ס'דא אפאר זאכן אין כלל ישראל וואס מען דינגט, מען האט זיך אייביג געדינגען וועגן עירובין, וועגן מקוואות, וועגן כשרות. אלטע fights, עפעס א ראשי תיבות, זעם אפשר? וואס איז זעם? עין איז די עירובין, מ' איז די מקווה, וואס איז די זיין? עפעס מיט כשרות. זריחה. קיצור, עפעס מיט כשרות. Okay. And then we have to remember also, מען דארף נאך געדענקען וואס א, וואס איז מיט א playground? וואס איז דא א playground אין קיצור, עס מאכן נעמען, עס נעמען נישט נעמען צום אנדערע סימנים. אויף א playground, אלע חלקים פון א playground, צו דאס הייסט רשות היחיד, איך קען אפילו אין רשות הרבים. דאס מיינט, אויב ס'ליגט א playground אין רשות הרבים, קענסט אויפהייבן דיין קינדער אבער ארויפלייגן אויף די swing אדער עפעס אנדערש. Okay, א גרויסן שכוח, thank you so much.